¿Cómo están, chicos? ¿Sí? ¿Saben qué es lo que vamos a hacer nosotros el día de hoy aquí con ustedes? ¿Cantar? Ajá, bueno. ¿Y qué más vamos a hacer? Bueno, vamos a tener hoy un concierto didáctico. ¿Les dijeron sus maestras? Bueno, algunos sí, algunos no. Para los que no les dijeron, en un concierto didáctico tenemos dos etapas especiales. La primera es que como es un concierto, bueno, vamos a escuchar música. Un concierto vamos a escuchar música, ¿verdad? Pero la segunda etapa es que en un concierto que es didáctico, vamos a aprender. Es decir, hoy vamos a tener la oportunidad de aprender algunas cosas. Pero para eso necesitamos que ustedes estén muy bien portados, sentaditos y en silencio, que no vayan a estar platicando con sus compañeros, porque si no, no van a aprender. Y por ahí vamos a tener algunas dinámicas, les vamos a pedir a sus mises que por ahí nos vayan ayudando a lo largo del concierto, preparando unos grupos de chicos que pasen a participar con nosotros, de seis niños por cada canción que vayamos a interpretar, para que nos vayan ayudando, mises, ahí poco a poquito, obviamente que no se repitan los niños y que sean de distintos niveles. Bueno, ¿saben cuál es la temática de nuestro concierto del día de hoy? Alguien por aquí dijo, la revolución, así es, muy bien, la revolución. La temática de nuestro concierto efectivamente es la revolución. Sus maestros ya les habrán platicado algo de la revolución, ¿verdad? Durante estos días. Sí, ¿verdad? Y ya sabemos más o menos, a ver, díganme algunos personajes importantes de la revolución. Francisco Villa, Francisco y Madero. Miguel Hidalgo no, él fue 100 años antes. Emiliano Zapata. Morelos y Pavón tampoco. Ese fue 100 años antes. Ok. Bueno, a ver, vamos a repasar porque ahí se están confundiendo un poco. Vamos a repasar porque se están confundiendo un poco. Cuando inició la revolución, había un presidente que el pueblo ya no estuvo conforme con su gobierno, que fue Porfirio Díaz. Porfirio Díaz. Y cuando inicia la revolución, la inicia un hombre llamado Francisco y Madero. Él es quien inicia el movimiento de la revolución. Y bueno, por ahí hay unos hombres que le ayudan, que se vuelven, digamos, guerrilleros, que son los que como tal pelean, los que toman las armas. Uno de ellos es Emiliano, el otro es Francisco Villa, el Centauro del Norte, ¿verdad? Y bueno, pues por ahí sigue también, después entra a la guerra otro personaje de barbas y de lentes, Cristiano Carranza, muy bien. Y bueno, las canciones que vamos a ir viendo hoy tratan acerca de todos estos personajes precisamente. Pero antes de entrar con las canciones de la revolución, sucede que en nuestro país prácticamente no había música. La única música que era de nuestro país hasta esos días y que se escuchaba hasta esos días eran los vals o valses. Era la única música que se escuchaba desde la época de la independencia y aún hasta esos días, y con mayor razón, gracias al gobierno de Porfirio Díaz, que era un hombre que amaba Europa, y bueno, pues él, toda la cuestión europea para él era lo mejor que existía, y entre otras de las cosas, a la única música que le daba un poco de difusión era a los vals. Vamos entonces a interpretar un vals para que lo ubiquen antes de entrar con nuestra música revolucionaria. Este vals va a ser uno muy sencillo, se titula Cuando escuches este vals. A ver, Miss, ¿me haría favor el primer grupo de 6 chicos, por favor, de distintos niveles, y que estén en silencio y bien portados, bien sentaditos? Ok, ya están por aquí sus compañeros. Algunos de los instrumentos que van a tocar ellos quizá ya los conozcan, otros no. Al final de la melodía, nuestro compañero Víctor y ellos nos van a explicar cómo se llaman estos instrumentos y qué instrumentos son. Chicos, pónganse aquí al frente y viendo hacia sus compañeros, por favor. Pónganse aquí enfrente del escenario, nuestros amiguitos que están allá afuera, háganse un poquito para acá. Pásense de este otro lado para que lo puedan ver todos.
Amiguito de la playera blanca, pásate de este lado, por favor. Gracias. Ahora sí, todo el mundo vamos a darles un fuerte aplauso a ellos que van a tocar vals. Esta melodía se titula Cuando escuches este vals. ¿Listos? Vamos a contarles fuerte hasta 3 para que todos entremos parejos. ¿Les parece? Dice 1, 2, 3. A ver, tenemos varios instrumentos en este momento. Todos los instrumentos, como bien dijo Ángel, son instrumentos de percusión. ¿Tú sabes cómo se llama este instrumento? Pandero. A diferencia del pandero, es una pandereta, tiene un parche en la parte central. Muchas gracias. ¿Tú sabes cómo se llama esto que estás tocando? Estos se llaman claves. Son de madera y son para marcar el ritmo. ¿Y tú sí sabes cómo se llama esto? Exactamente, este es un triángulo. Cuando se le está pegando en este momento es con una baqueta. Se utiliza para pegarlo a muchos instrumentos. ¿Esto qué es? Maracas. Las maracas, exactamente. Ay. Y por acá tenemos ¿qué es? No sé. Cascabeles, unos cascabeles metálicos. El pandero o la pandereta. Perfecto, muy bien. Muchas gracias a todos por participar con nosotros. Vamos a darles un fuerte aplauso a sus compañeros, ya se nos fueron a sentar antes.